Muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia. Hoje live é menininhas que te, que se deixa homens cuida de suas mulheres. É um live muito problemático. Então, bom que você também entre esse live ali e entende, percebe, compreende primeiro razão desse live. Ka bu odja Alex. Nhos konpartilha, txoma tudu mundu, tudu mudjer ki ten se maridu, tudu mudjer ki sta gorda dentu di kaza, tudu mudjer ki sta ta sai di forma dentu se kaza, tudu mudjer ki sta stresadu dentu se kaza, tudu mudjer ki omen ka sta ta deta ku bo, ka sta ten seksu ku bo pa semana o 3 semana, tudu mudjer ki ka sa ta dadu prezenti ropa, nen kalsinha, nen sapatu, nen podu kabelu, nen lebadu salon, nen inbelezadu, tudu mudjer ki ka sa dadu flor, tudu mudjer ki ka sa lebadu jantar, ki ka sa lebadu almosu, ki ka sa lebadu fora, ka sa lebadu festival, ka sa ta lebadu festa, ka sa ta lebadu paródia, ka sa lebadu ninhun lugar, ka sta viajadu, ka sta badu féria kel, prinsipalmenti bo ki é mudjer ki ta sta na diáspora, ki bu maridu dja bandona-u dentu di kaza, e ta sai, e ta ba Kabu Verdi pa el ba sta ku minininhas. Djenti, nhos konpartilha dispos go. Minininhas sa bandisida. Nhos konpartilha. Djenti, nhos da bo tardi, nhos da bon dia, nu konfirma é un prublema ki nu tene sosial, familiar dentru di nos kumunidadi. Ok, nhos konpartilha. Txoma minis. Txoma minis pamodi oji N sa ta ben fala un koisa muitu inpurtanti. É la ki sta weakness di família. La ki sta fragilidadi di família. Óra ki N fala-u di família, é ka di mudjer ku maridu, nau, na fidju i na netu. N ten mas un live ki avós é disgrasia di netus. Kel-li é otu live, ma N ka sa ben mistura, nau. Ma nu sa ta ben fala di minininhas ki tene ómens tudu dizorientadu, ki Italvina faze live ta fla bakan. Italvina ditirmina-l komu bakan, ma Italvina sta sertu 100 pur sentu. Ma úniku mal di Italvina é fla ki é na Fransa. Bakan ka mora na Fransa, nau. Bakan mora dentu di kaza di kabuverdianu. Maridus bakan. É ka só Fransa não, Italvina, é tudu lugar. Djente txoma minis konpartilha, xama ta konpartilha. Nhos tag nomi di algen. Mudjer, monti mudjer sta ku HIV na stranjeru. Pamodi minininhas? Nhos ka sabe. Tudu pa ba faze teste, pa algen ba faze teste. E, djente, nhos obi, ko ten medu ba faze teste di sida. Ko ten medu nau. É só pa bu fika ta sabe. Pamodi bo si bu ten el ki bu ka sabe, é pior di ki bu sabe ki bu ten el. Pamodi si bu ten el, si bu sta seropuzitivu, ten medikamentu, ten komu bu trata di bu salva. Ka bu dexa óra ku sta ten, ku sta ta móre, pa bu bai pa bu seka riba di kama pa bu inpidi ajuda, pamodi bo ten komu salva. Sida ten kura. HIV ten kura. Nton, maridus kabuverdianu é o maior trafikanti di seropuzitivu pa ses mudjer dentu di nos kumunidadi. Live oji é duru. Ka nhos da ataki. Nhos obi mensajen, ka nhos fadiga ku Alex. É ka Alex ki sta en kiston. Ami N ka limia nomi di ningen. Ok? Nhos konpartilha, djentis. Djentis, nhos konpartilha. Txoma minis. Tag nomi di tudu algen. Nu pô-l na 100, 200, pamodi live li é pa ba 1000. Pamodi live li é live di salva bo mudjer. Koitadu di bo ki é fiel a bu maridu, el ta ben traze-u duénsa déntu di kaza. I koitadu di bo ki é fiel a bu maridu, el ta faze-u ingorda, el ta da-u stress, el ta abandona-u, el ka ta da-u tezon, el ka ta da-u prazer, el ka ta faze-u nada. El ta grita ku bo, el ta disrispeta-u, el ta abandona-u. Abo é un kontentor ô un vitrina déntu di bu kaza. Bu maridu ka ta deta ku bo, ka ta karisia-u, ka ta beja-u, ka ta mama-u, ka ta faze-u nada. I e ta faze, ora ki bu maridu ka sa ta faze nada dentru di kaza, é pamodi e sa faze na rua. E ka ten nisisidadi di faze-u dentru di kaza. Abo dja bu sa na banku, nen ka na banku, abo sa fora kanpu. Ok? Dja nhos konpartilha live é duru. Txeu omi ki sta nes situason li ta da medu. Nhos konpartilha pa tudu mudjer. Djent, si abo bu maridu ka ta fazeu, konpartilha pa otu mudjer tanbe. Tudu mudjer nhos djunta nu konpartilha. Ami N sta li. Si abo é fiel a bu familia, konpartilha pa kel otu familia tanbe. Pamodi sta txeu mudjeris ki sta abandonada dentu di kaza. Sta txeu mudjeris ki maridu sa ta abuza nes, sa ta ataka, sa ta faze-s violensia fiziku, Mental, spiritual i verbal. Gentis, nhos konpartilha. Nhos konpartilha. N sta sô na introduson. 5 minutu di introduson. Óra ki txiga 100, N ta kuza. Sta 92. Oji tudu mudjer ki sa ta ser abandonada, ki ten ses maridu, otu ki ta skonde se mizéria, se sufrimentu dentu di kaza, Deus ka faze-u pa sufri. Oji bu ta liberta, oji N ta pô-u lánpida pa bu odja, i óra ki bu maridu txiga kaza, primeru koza ki bu ta faze, mostra-l bu konportamentu, bu autostima. Pripara pa bu toma bu puzison. Oji é dia di mudjeris ki ten maridu dentu di kaza. Oji, si nhos sa ta sufri, a partir di es mumentu li, nhos ka ta sufri. Pamodi si bu ka toma puzison gosi li, ora ki bu beja é pior, el ta abandona-u, el ta fika ku minininha, ago ki é disgrasa. Pamodi bu ka toma bu puzison. Nes mumentu di es live li, prinsipalmenti, é pa mudjeris kabuverdiana ki sta ku ses maridu dentu di kaza abandonada. Ok? Midjor ka skonde. Ah, nhos konpartilha. É ba pa 85, nu pô-l na 100. N sa ta konpartilha manenti. Gentis, nhos tag, nhos skrebe nomi di algen na live pa ben pamodi txeu família, txeu mudjeris sta ku seru puzitivu. Esa seru puzitivu é ka sabe. El nunka deta ku ninhun otu omi desdi ki el sta ku se maridu, so ku se maridu, modi ki el ta tene seru puzitivu? Nton nu ten ki ben papia es asuntu. Nu ten ki ben ser klaru. Pamodi minininhas ka sa ta dexa omis ku mari ku mudjer dentu di kaza ten pas i sa ta distrui família. Mi N sta li ta trabadja pa família. Djenti, nhos konpartilha. Konpartilha, dja N fla é na 100 pa riba. Na 100 pa riba ki N ta kumesa faze live. Si ka txiga 100, N ta fla, na, dexa povu, dexa, dexa-s ba, Dexa omi abuza di nhos, dexa omi trata nhos mo lixu, dexa omi desvaloriza nhos. Pamodi oji é live ki ta salva bo mudjer. Pamodi fidju ta fika ku bo, maridu ta largau, bu ta fika go ku kria dentu di kaza, tormentadu i ka duenti. Bu ka sabi. Ku sida ki abo bu ka poi. Pamodi? Pamodi ki bu ta ser seru puzitivu? Abo bu ka ba djobe-l. Abo senpri bu ser fiel a bu maridu. Bu maridu ta sai na bo, ta koba-u, ta insulta-u, ta abandona-u, ta faze-u tudu kuza, ma bu sta la fiel a el. Inda el ta dixa-u ku duensa i ku mininu na tormentu. Dja nhos konpartilha, tudu mundu konpartilha. Oji muitu forti, dja N fla nhos ki omi kabuverdianu, omi kabuverdianu ka ta pensa kabesa di di riba, omi kabuverdianu ta pensa kabesa di baxu. Omi kabuverdianu kuantu más bedju e fika, más patétiku, más stúpidu, más ignoranti, más el ka inporta si bo é ministru, ka inporta si bo é advogadu, ka inporta si bo é prizidenti, ka inporta si bo é vereador, ka inporta nada, é un karakterístika, é difeitus di karáter di omi kabuverdianu. Omi kabuverdianu é mal formadu, e ka sabe kuzê ki é amor. Un algen ki ta ama ka ta trai se mudjer. Live sta na 101. 101, nhos bombardial. Pa mi, N sa ta ben papia verdadi. Si bu ka gosta di verdadi, sai di live, ok? Gentis, txeu algen ta fla ma mi N ka gosta di kel moza ta papia, pamodi ma un sinhor ben fla-m, el fla-m si, Alex, bu ten na prubléma mi ku nha mudjer dentu di kaza. Pamodi? Pamodi bu mudjeris tudu kuza gosi sa ta fla pamodi nhos ba obi ku Alex, nhos ba prende ku Alex. É ka ku Alex. Palavra ten puder. Xa-m faze nhos un riferensia so pa nhos tene noson. Nu ten 3 kategoria inpurtanti ki si nos ser umanu nu ka ten el, prinsipalmenti mudjeris kabuverdianu, si nhos ka ten el, si nu ka ten el, prinsipalmenti mudjer, ma é tudu kabuverdianu, é prigu. Primeru ta fladu konhisimentu. Kuzê ki é konhisimentu? Konhisimentu é informason. Gentis, live é duru, ma ten partis un kuzinha elevadu idukativu. Kuzê ki é informason? Informason é dadus ki bu ta rekolhe é dadus ki rekolhidu ki é konhisimentu. Mas abo so ten konhisimentu, resebe informason é ka sufisienti. Un di kes inpurtanti dispos di konhisimentu, ki é más inpurtanti, é intendimentu, konprenson. Ami N pode faze es vídiu li, N da-u konhisimentu, mas bu ka intende konhisimentu. Signifika ki bu kel konhisimentu ki N da-u ka sirbi-u. É mo N da-u un konputador di altu kualidadi i putensia, abo ka si mexe na konputador. Bo ka ta ntende konputador. Mo ku ta fika? N ta da-u avion. Avion é un meio di transporti altamenti isu tal. Ma bo si bu ka sabe pilota, mo ku ta fika ku avion? Risponde-m. Bu ten ki toma formason, bu ten ki ntende kel avion pa pode voa. Abo bu ka pode voa pamodi bu N da-u avion. Abo N ka pode tanbe da-u mexe na konputador si abo bu ka toma formason di konputador. Ker dizer, bu ten ki ntende. Konhisimentu é informason i entendimentu é konprenson di informason ki N da-u. Dja nhos ntende? Simenti ka ten se, se, saber usar. E Maria de, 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 de Luz Oliveira, a minha da Luz, Alexandre da Luz, amigo bom que é para nos estar junto. Ô, Bilim, depois de bu ten conhecimento, a bu ten conhecimento, que significa para modi você certo. Sima Maria da Luz falou, bu ka se utiliza-l má. Só ki Maria da Luz fala-l di un manera djuntadu. Abo ten ki ten entendimentu di kel konhisimentu pa bu pode ben uza-l. La dja bu ta ser na sabedoria. Kuzê ki é sabedoria? Sabedoria é aplikason. Ómens kriolu ka ten konhisimentu, ka ten entendimentu, ka ten sabedoria. Ómi kriolu, kabésa di ómi kriolu é kabésa di baxu. Ómi kriolu é ta atxa ki séksu é koza más inpurtanti, más valiozu na se vida. Ómi kriolu, ó, kabuverdianus ta valoriza amor na séksu, baziadu na séksu. Tudu animal ta faze seksu. Seksu é un faktus animal. É un, é, é, seksu é ka omi ki kria seksu. Tudu animal ta ten seksu pa reproduzi. Normalmenti. É lei da natureza. Nos omi kriolu, nos omi kriolu, mi sa papia di kriolu, omi kriolu, mudjer i omi. Mudjer ta sta ku un omi pamodi kel omi ta sobra-l ben sobradu. Ma kel omi go ka ten kabesa. Seksu é inpurtanti pamodi é un lei di natureza. Mas agora go kel afetu, kel amor, kel atenson, kel konprenson, kel entendimentu, kel konfiansa. Omi kriolu é ka fiel. Omi kriolu, nhos obi li, omi kriolu é un omi dizorientadu, é un omi ki ka sabe se propózitu, ken el é. Omi kriolu, kuantu más idadi el ta faze, más pikinoti el ta fika. Pur isu ki fidjus sta tudu fora kaminhu, normalmenti. Fidjus é refleksu di pai. Kes minis ki sta na kasu bodi é minis ki pai abandona, é família monoparentais. Es ka nase di pé di arvi, es ten ki ten pai. Nton, óra ki el ka nkontra pai dentu di kaza, el ten ki ser, el ten ki ta, el ta ser sima se pai. El tanbe ta djobe fora. Nton, kuzê ki ta kontise? É pur isu ki nu ten un família distruturadu na nos sosiedadi. I kel distruturason di nos família e ta abranji na tudu ária. Abo, modi ki abo bu ta ten mudjer? Nhos obi, muitu inpurtanti, bu ta ten mudjer dentu di kaza. Mas, abo ta ten mudjer dentu di kaza, nhos speransa un mumentu so pa N pode. Kuzê ki ta kontese, nhos obi, muitu inpurtanti, kuzê ki ta kontese é ki omi kriolu, omi, algen ki txoma-m gosi li, tra-m di ti di fokus, omi kriolu, kuantu más idadi el ta faze, más pikinoti el ta fika. Pamodi el ta ten dinheru, el ta ba pa stadu di raforma, el ta ten kondisons, el ta ten, el ta konstrui família, kaba el ta distrui família. Má un sinhora txoma-m, sinhora txoma-m, nhos odja, sinhora txoma-m, kel sinhora N ta ben txoma-l, N ten papia ku el, N ta fla-l, foi testu di sida. Aí el, el larga se mudjer dipôs di 30 anu di kazadu, di 30 anu di kazadu, el ba vive ku minininha la Purtugal. Aí el, abo ningen ka ta sai pa ba vive ku un mudjer sen primeru e deta kel, ku minininha sen primeru e deta kel. N sta sertu ou N sta eradu, jenti? Jenti, nhos fla si N sta sertu ou N sta eradu. Jenti, nhos fla si N sta sertu ou N sta eradu. Nhos fla si N sta sertu ou N sta eradu. Ninhun omi, mudjeris, nhos obi li. Kes omis ki sa ta larga mudjeris na Kabu Verdi, na Merka, na Europa, ta ba Kabu Verdi es so, otu ta fla es sa fai konstruson di kaza. Maior konstruson di kaza. É kel kaza ki bu ta vive ku el djuntu ku bu mudjer ku bu fidju. Kaza é ka fíziku. Abo pode konstrui kaza óra ki bu bedja, kaza ta fika la. Má kel afétu familiar, kel u ki nu da nos fidju. Kaza é ka fíziku, lar é ka fíziku, lar é spiritual. I ómens kriolu ka ten es kapasidadi. É pur isu ki N ta fla-u, bu ten konhisimentu, má abo ka ntende konhisimentu ki bu tene. N da-u konputador, abo ka sabe mexe na konputador. Bu ten konputador, abo bu tene konputador, má abo ka sabe mexe na konputador. Konputador ben di kes puténsia. I dispôs, si abo bu ka ntende konputador, modi ki bu ta ten konhisi, bu ta, bu ta uza, bu ta uza sabedoria di kel konputador? Bu ka ta pode uza-l purki bo bu ka ta pode aplika-l purki bu ka ntende. Má abo bu tene konputador na kaza. Sima txeu algen ten biblioteka dentu kaza i ka ta lé livru. El ta kunpra livru, el ka ta lé livru. É o mesma coisa. Homem ta arranja mudjer, homens ta arranja mudjer, ma ku tempo kel mudjer ta dexa di ser se mudjer. Pamodi mora de, un mudjer dentro di casa ku un homem ka significa pamodi pamodi bu tene marido. Abo marido é ka un homem dentro di casa. Mi pode mora, um pode ba aluga um quarto, kel outro alguém aluga outro quarto, nu mora 20 alguém num casa com mulheres juntos, cada um na seu quarto. E nha mulher, é a mesma situação que está, até pior. Pamodi kel dja nu sabe di início, pamodi nos é roommate. Roommate ta significa nos nu ta mora junto, mas nos nu ka ta vive junto. Nos nu ta mora na mesmo casa, sima na Merka. Rapaz ta aluga casa, ta renda quarto, Es ta mora tudu djuntu, má es é ka mudjer, maridu ku mudjer i nen irmon ku primu, nen família. Aí es é família pamodi es ta mora na mésmu kaza, má es es ka ten un konpromisu di un ba un lugar ô ka ba un lugar. É sin ki ómens kabuverdianu sa ta vive. Nha preokupason é kes mai ki sa ta ser afeta, infetadu na derivadu a es maridu ki es tene dentru di kaza. É ka maridu, kel ómi ki nhos tene dentru di kaza é disgrasiadus. Ó mudjeris kriola N ta konselha kada un di nhos ki nhos maridu ta deta ku minininhas nhos ba faze teste favor di HIV si nhos ka faze teste di HIV nhos obi si nhos ka faze teste di HIV nhos para so N konpartilha mas un bes pa un lugar li si nhos ka faze teste di HIV nhos obi si nhos ka faze teste di HIV Kel duénsa, pamodi HIV é ka ta para, é ka ta obi ku bo, é ka ta skodje róstu, nen kor, nen statutu, ka inporta si bo é mudjer di prizidenti di repúblika, ka inporta si bo é mudjer di visi-primeru-ministru, ô di primeru-ministru, ô di diputadu, ô prizidenti di asenbleia, ô di u ki for, sida ta mata tudu algen, ka ten tadju. Nton, si nhos ka ba faze testi, pamodi nhos sta na stranjeru, nhos ta pensa pamodi bu sta na Merka, bo é super mudjer, ka? Pamodi bu ka ta pega sida, pamodi bu ka ta deta ku ninhun omi, pamodi bo é fiel a bu maridu. Prubléma é ka bo, prubléma é bu maridu. É sima na Covid-19. Algen, maridu ka ta uza maskra, mudjer ta uza maskra. Bo kel-la ka bali, nhos ten ki ten kontrolu tudu dos. Si maridu ka ta uza, bo ta uza maskra, el mê ki ta transferiu vírus dentu di kaza, na pratu, na kumida, na, na tudu koizas ki ten dentu di kaza. Nton é o mesmu, sida inda é pior, purki kuzê ki ta kontese, bu ka ta odja-l, bu ka ta xinti sintomas, bu maridu ta sta dretu, el ta entra kaza, el ta kontinua ku se vida normal. Abo sta seru puzitivu, el é sta seru puzitivu. Pamodi kuzê? Kabu Verdi, xa-m bai go pa ponta, minini, minininhas di gosin dja ka bira prostitutas. Minininhas di gosin, es sa ta vive a kusta di bakan ki Itelvina fla. Minininhas di gosin, es es ka ten trabadju. Nton ses fábrika, ses produson, ses produtu é ses pa baxu. I omen kriolu, komu minininhas sabe ki omen kriolu ka ta pensa ku kabesa di riba, ki ta goberna omen kriolu é kabesa di baxu. Ora ki bo é omen na paródia, omen ta toma moku, omen ta sta na na vida boa, é pamodi é un omen ki ka ten kabesa. Un omen ki ten kabesa, ki ten mudjer, ki ten fidju, ka ta abandona se fidju pa la oia jogu di Benfika na ristoranti, na bar, tudu bes pa el ta txiga moku, pa el ta txiga madrugada, pa el ka ta txiga un dia, pa el ta ba paródia, pa el ta ba festa. Ago bu ta pergunta, bu ta leba bu mudjer jantar? Bu ta poi fotu di bo ku bu mudjer na Facebook? Bu ten bu profile, ki é bu profile, bu fotu di Facebook ou di Instagram ou di u ki for, ku bo ku bu mudjer, ku bu família? Homens kriolu é un disgrasia di mulheres kabuverdiana. Nhos eri u ki N sa ta fala é pa bo ki é mudjer ki tene omi dentu di kaza ki sabe kuzê ki sa fala, pa omi ka ta ntende. É só omi ki dja resebe no konhisimentu, ki dja persebe, dja konprende, dja intende konhisimentu i ki sa ta aplika. Óras ku ta aplika, bu ka pode, N ka, ami N ka pode dexa nha mudjer ku nha fidju dentru di kaza pa N ba Kabu Verdi. Kuzê ki un ómi sta dexa se mudjer ku se fidju dentru di kaza na Mérka pa la faze la Kabu Verdi sen se mudjer, sen se fidju? Nhos responde. Djenti, nhos responde. Nu ser li kuerenti. Kuzê ki un ómi ta poi dinheru na bolsu? Nhos obi, ta poi dinheru na bolsu, ta kunpra ropa novu, sapatu novu, tilifoni novu, ta ta prugrama se viaja pa Kabu Verdi sen se mudjer. Nhos risponde-m, Abo bu pode ten uma tronku di matrial, ma abo matrial é ka bu kabesa. É li ki sta prubléma. Bu pode ser un bon na seksu, ma abo Ómi kriolu é ignoranti. Ómi kriolu ta ditirmina tudu se putensialidadi na pa baxu. Nton, kel mudjer ki ta fika déntu di kaza é un mudjer fiel, é un mudjer onésta, é un mudjer pura, é un mudjer ki ta kuida di fidju di nova jerason, é un mudjer ki ta kuzinha, é un mudjer ki ta lava, é un mudjer ki ta leba mininu skóla, é un mudjer ki ta leba mininu ospital. Bu ta da tudu bu sakrifisiu pa bu família krese. Abo, kel ómi ki bu faze fidju, kel ki sta distrui bu vida, nen ka bu fidju nau. É preokupanti. I ningen ka kre papia sobri es ignoránsia di nos kabuverdianu. Mas prublema ki sta li sin li é bo ki é mudjer. Pamodi kel omi sta satisfai se kabesa. Modi ki un omi ta ba Kabu Verdi na un anu el ta bai dos, tres bes, o na sinku anu el ta bai seti, oitu bes, el ta bai sen se mudjer, sen se fidju. Bu ten nugósiu la? Axu ki nau. Bu ten emprende emprezas la? Bu ten otel, bu ten ristoranti, bu ten mini merkadu, bu ten aluger di karu, bu ten di barku, o kuzê ki bu ten na Kabu Verdi ki ta pô-u ta ba Kabu Verdi? E ten sin. E ten go bandidas na Kabu Verdi ki ta sta na Facebook ta mata-s, ta bende-s. Po minina, gosi bu ta ten seks. Xa-m fla nhos un kuza, ami N ta tinha seks ku ku mudjer ku se maridu riba di kama, a el na Europa, mi na Merka. El na Kabu Verdi, ami na Merka. Nu ta ten seks sen viaja, sen toka na konpanheru. I si ora ki nu inkontra, si nu ta ten seks pa Facebook, através di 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 camera call, signifika ora ki nu a inkontra, ami dja N ten seksu ku bo, é so pa nu kontinua ta ten seksu. Ami N ka tene nobidadi. Dja N sabe midida di kuza, dja N sabe midida di bu braku, dja N sabe kuzê ki bu gosta del, ki puzison ki bu gosta del, modi ki bu ta kaba, modi ki bu ta kel-li. Ker dizer, menti dja sta afetadu, pamodi nhos sta konektadu. I kuzê ki ta konekta ku nhos é kabésa di baxu ku vajina di mudjer. Se mama, dja N konxe se korpu, dja N konxe mo ki el ta sta. Ma, ker dizer, abo tudu kel-li é ta alimenta ómi. I bo ki é mudjer dentu di kaza ki ómi ka ta toka-u. Abo óra ki un ómi ka sa ta deta ku bo, é pamodi el sta deta ku otu mudjer. Ómi kriolu é inposível sta sen mudjer, pamodi é kabésa di baxu ki ta torna ómi un rei. Sin ki un ómi kriolu ta pensa. Ómi kriolu ka ta ba skóla. Ómi kriolu ka ta toma formason. Kel ki ba toma formason bira más taradu di ki kel ki sta pamodi el kuantu más formason el faze, más dinheru el ganha, más el ta kume minininhas. Nton nu tene es prubléma li sosial. Abo nu sta ta briga, ah, TACV kili kela. Bo prubléma é ka TACV, bo prubléma sta dentu di kaza. Djenti, N sta sertu o N sta eradu? N kre oia nhos tudu ta da dedu pa altura pa nu pô-l azul. Si N sta sertu o N sta eradu, pamodi mi N ten konvikson Di kuzê ki N sta fala? N sta li ta spera nhos dedu pa altura, kenha ki ta konkorda? Prubléma ki nu tene na nos kumunidadi sta déntu di kaza. É ka sta na Ulisses, é ka sta na Parlamentu, é ka sta na Prizidenti, é ka sta na PICB ku MPD. Algen ki sta déntu di PICB ku MPD, Prizidenti, Ministru, tudu es, es es tene prubléma déntu di kaza. Agóra ki bu ka ten lar, Ora ki bu ka ten amor, ora ki abo ka ten konprenson, ora ki abo bu ka sa ta bu ka sa ta ntende, bu ka sa persebe, bu ka pode ten konhisimentu, bu ta vive na ignoransia. Nton, kuzê ki ta kontise? Ómi kriolu ta pensa ki pa ser un matxu é é ser intilijenti. I mudjer ta fla, mi nha maridu é matxu. Abo buru é matxu. Buru é matxu. Deus faze ómi a se imajen. Es vídiu li ten ki ser vídiu vistu pa tudu kabuverdianu. Deus faze un ómi a se imajen. Deus ka faze ómi ku kuatu pé, móda buru ta zura. Deus faze ómi ku kabésa pa pensa, pa rasiosina. Úniku ser ki Deus da. Kapasidadi di rasiosinu. Rasiosinu kuzê ki signifika? Ami N ten, ami N fla ki nhas live é poi lánpida na menti di kabuverdianu. Agora, si abo bu kre vive na skuridon, bu ta fika un buru, un besta, u ki for. Abo, rasiosinu ta signifika ideias. Ka ten un animal ki ta faze seti ves seti pa da 49. I 49 más 49 pa da 98. Ka ten nun animal ki ta faze arkitetura di un kaza, kaba pa el faze un kaza. Pa ba pa enjenharia, kaba pa ba. Ka ten nun animal ki ta faze avion ta voa. Pamodi tudu kel-li studadu, pamodi Deus da-nu kapasidadi ki é pa nu ten dumíniu nes mundu, pa nu kontrola tudu ki ten nes mundu. Sô ki ómi, dispôs di ki ben mundu, ómi abandona prinsipalmenti kabuverdianus, nos, nha povu, N ka sta papia di otu rasa, anos nu abandona Deus. Deus fla sin, óra ki un ómi i un mulher djunta, es ta djunta na un sô korpu, na un sô alma i na un sô spiritu. Si abo bu ta deta ku otu mudjer, bu ka ta ama bu mudjer, bu ka ta ama bu família. É anti konseitu, é anti prinsípiu di amor. Prinsípiu di amor ta bazia na konprenson, intendimentu, e ta bazia na umildadi, na rispeitu, na valor. Bu ka pode ta ama bu mudjer pa bu dexa bu mudjer ta ngorda dentru di kaza moda kabalu, pamodi bu ka sa ta priokupa na se alimentason, bu ka sa priokupa na izersísiu, bu ka sa priokupa na da-l palavra koretu, bu ka, bo era player. Ami, ami era disgrasiadu. Ami tudu mundu sabe nha stória la. Gentis, ami era más disgrasiadu ki nhos. Ami N poi nha, dja N kustuma poi nha ex pikena deta ku omi pa traze-m dinheru pa nu pode ba rabenta. Ma nos kabesa ka bali. Nu tinha nos prubléma, Deus ta perdoa-nu. Dja, dja pa ma, bo gente, abo ka signifika pamodi bu ten pamodi Alex faze ki Alex staba sin ki Alex ka ta muda, bo mê bu ta muda. Kuzê ki N sta na el sin li? N sta na un koza di rekonsiliamentu. Ora ki algen móre, nu ta fla, Deus da-l un kantu na góra. Móre un, un algen na Kabu Verdi di sida, N ta kontinua ta difende es koza li sertu. Móre di sida, es ta skonde, es ta fla e móre di kánser. Kantu pikena ki kel gaju deta kel? Na undi ki e pega sida? Hum? Kaba go bazof i ku kondisons. Kantu seru, nhos ka sa ta odja algen ta móre ta seka riba di kama ta pididu ajuda. Ningen ka ta fla kuzê. Ajuda pa ba Senegal. Agora ba Senegal ta móre. Xa-m fla nhos un kuza. Naná, Naná la di Paiol. Naná faze un vídiu magru riba di kama kuma el sta abandonadu pa un ospital mandal pa ben móre. Ami, nu faze kanpanha nu konsigi-l 200 i tal kontu. Nu manda Naná. Pior koza ki nu faze na nos vida é konsigi kel dinheru manda Naná. En vez di Naná sa ta moreba dispôs di un anu, dos anu, kel 200 kontu Naná kumesa go ta bebe, ta uza produtus, ta so festa. Naná more ka ten nen dos mes ki rasebe kes dinheru. I gaúxu tanbe manda-l dinheru tanbe pa otu ladu. Família djunta pa toma-l dinheru. Nu pô-l fogon, nu pô-l kama, nu da-l tudu. Má bo, material ka ta salva-u. Mulheris kabuverdiana ki sta na stranjeru, abo bu kaza ku ten bunitu, é bu disgrasi. Bu karu ku ten bunitu, é bu disgrasi. Bu dinheru ku tene na banku, bu tra-s trabadju, é bu disgrasi. Pamodi abo, si abo bu ka sta ku saúdi, é ka baleu pa nada. N sta sertu ou n sta eradu, gentis? Gentis, nu papia muitu ben. Si bu ka tene saúdi, é ka baleu pa nada. Nada ki bu ten ka baleu. Nen Deus bu ka ta prokura, purki pa bu, pa, pa bu sta ku Deus, bu ten ki sta ku saúdi. É saúdi spiritual, mental i emosional i fíziku. Bo ka pode sta ta padese riba di kama ku prédiu. Abo kantu milionáriu ki móre. Pur isu ki N ta fla mudjeris kabuverdianu, si HIV ten kura, ka nhos vive mó kes algen ki sta na Kabu Verdi, ki sta infetadu, ki sta ta móre. Tudu dia algen sta ta móre. É ka sô di sida, nau. Ten otu ki N ka krê ben pâpia otu asuntu, pa ka ben poi algen medu pamodi un kanbada di algen ki sta pa móre. Má N ka krê ben pâpia kel-la. Kuzê ki ta kontise? Bo, tudu mudjer ki sta na diáspura, ki tene se maridu ki sta ba Kabu Verdi, ba faze un testi, ka bu fla bu maridu, ba faze un testi pa bu sabe si bo é seropuzitivu ô negativu. Óra ku faze testi ki bu odja si bo é seropuzitivu ô bo é negativu, si bo é negativu, a partir di kel dia fla bu maridu ki ta ba Kabu Verdi, fla-l si, odja. Sai di nha kaza ou muda pamodi dia ku ta Kabu Verdi nu ten ki bai djuntu. Bu ka podi ba Kabu Verdi sen mi. Si bu maridu sa ta insisti na kela, separa di bu maridu. Si bu maridu tene omi ki ka ta dexa se mudjer toka na se tilifoni, kumesa pô kornu. Mudjer ki ka sa dexa se maridu toka na tilifoni del, mó bu sa ta pô-l kornu. Abo tilifoni dja fika más inpurtanti di ki mudjer, dja fika más inpurtanti di ki maridu. Abo tilifoni ki é disgrasia dentru di kaza. Bu maior kornudu ki bu ten, kornuda ki bu ten é bu tilifoni ki sta dentru di kaza. Abo é na tilifoni, abo kel tilifoni ku tene na mon. Ami mi ku nha mudjer, nha mudjer ten nha email, nha mudjer ten nha banku di konta, nha mudjer ten nha Instagram, nha mudjer ten se Facebook, nha Facebook, nha mudjer ten se, se text message, nha mudjer ten tudu di meu. Ami nha tilifoni ta sta botadu el. N ta entra nha kaza, só pa mostra nhos un kuza li. N ta entra nha kaza, N tive ta faze es análise li. É bon nu para, nu rasiosina. N ta entra nha kaza, às vezes N ta ben di show ku 2000 dóla cash, às vezes 1000 e tal, 3000 dóla cash. N ta entra kaza, porta ta poi nha, nha zona ka ten bandidu. N ta entra kaza, N ta poi kartera, por exemplo, na sala ou na kau, N ta deta, nha dinheru ta sta nen se filha Pamodi mudjer ki ta roba se maridu, nhos kaza ka sta dretu. Maridu ki ta roba mudjer tanbe, kaza ka sta dretu. Ka ten amor, ka ten nada. Maridu ki ta skonde dinheru di se mudjer pamodi abo i ka maridu. I mudjer ki ta skonde dinheru di se maridu, abo i ka mudjer. Nton, maridu ki ta skonde tilifoni di se mudjer, Pamodi, pa se mudjer ka toka na tilifoni, é pamodi abo é ka dignu di ser mudjer di kel omi. Nhos obi, nhos obi, muitu inpurtanti, nhos obi, muitu inpurtanti, purki maridu ku mudjer é un só. Maridu ku mudjer é lus di kaza, é rei ku rainha. Rei ka pode skonde nada di rainha. Ainda ki el ta deta ku otu mudjer, el ta dexa rainha sabe ki el sta deta ku otu mudjer, pamodi rei ki ta manda, rei é un deus. Mas ómi, si abo é ka rei, bu ka pode deta ku otu mudjer, purki si bu mudjer deta ku otu ómi, ta ten prubléma. Nton, nhos ten ki ta goza di omésmu direitu. Pur isu ki N sta ta faze más un vês más un apelu, tudu ómi, tudu mudjer ki ten se ómi ki ta ba Kabu Verdi, ba faze análisi di sida, HIV. Pamodi sida na Kabu Verdi dja pasa 4 pur sentu, dja sta avansadu, N ka se fla, fladu é 3 i más pur sentu ki sta pa riba. Nton é dimás. I minininhas sta tudu duenti, maioria di minininhas ki ta sta na noitada, na paródia, ki ta bende ses korpu. Nhos ta atxa un ómi ki ta deta ku 10 mudjer na Kabu Verdi, ta atxa ma el deta ku mudjer ki ten kabésa? Kel é un pergunta ki N ta fla. Nhos responde. Gente, vídeo é instrutivo. É um vídeo carregado. Abo se abo bu tem um mês na Cabo Verde, bu deta ku 10 mulher, bu atxa pamodi kes mulher tem cabeça? Ki ka tem mais cabeça agora é bo. Pamodi bo também bu sta na categoria de kes mulher. Se sta doente, bo bu ta sta doente. Nhos sta ta un situação. Agora, ainda pior é bo, pamodi bo bu tene mulher na estrangeiro. Abo kel mininu ku sta ta deta kel na kabela, óras ki deta ku bo, el kai ta deta ku otu, el ta deta ku otu, el ta deta ku otu, ma el ka ten maridu, el ka ten mudjer, el ka ten konpromisu, el kel-la ki se trabadju, el deta ku ómi, el ganha dinheru. Abo go ki ta trabadja ku bu família, bu ta roba dinheru na stranjeru, pamodi? Pamodi ómi kabuverdianu ka sabe un kuza, óras ki bu ta tra dinheru pa bu gasta fóra di bu kaza, bu sta ta roba dinheru di bu kaza. Ka ten dinheru di maridu. Mudjer tanben ki ta ki ta gasta montanha di dinheru so na luxaria, se fidju ta pasa difikuldadi, bu sa ta roba dinheru di bu kasa. Mudjer ku 20, 30 sapatu, kantu pe bu ten? Na undi bu ta bai? Ku mas un, un dos kuartu di ropa. Abo e butiki. Mudjer ki ta poi kabelu tudu mes, ta gasta un monti di dinheru. Mi N ka fla pa ka poi kabelu, mi é kontra poi kabelu. Pamodi nha mudjer fla, N sa poi kabelu, N fla, nau, ka poi kabelu pamodi abo e bunita, bu ka meste kabelu. Nha mudjer ka meste kabelu, el é natural, é bunita. Mi, u mais inpurtanti na un maridu, na un mudjer, é maridu. É mi ki ten ku ten odju na bo. Mi óki N fla nha mudjer si, Ka bu poi kabelu pamodi N ka gosta, ami N kre konxe-u natural sin. Abo bu sa bisti pa mi ô pa otu omi? N kre sabe. Ó, ka bu bisti kel-li pamodi N ka gosta, purke kel ropa li ka ta konbina ku bo, isu tal. Bu sa ta bisti-l pa mi. Ô pa pa otu ómi. Pamodi antis di nha mudjer sai, é mi ki ten ki satisfaze. É mi ki se rei. Ami tanbê, N ta ba bisti, pur izénplu, un ropa ki obu ta fika prindadu, kel-li ta fla, Alex, N ka krê pa bu bisti kel-la pamodi ta ser eskandalozu isu, tal, tal, tal. N ten ki rispeta-l, pamodi nos é un sô. Mi N ka pode uza koza ki nha mudjer ka krê pa N uza. Pamodi u más inportanti na un família é konprenson i ntendimentu. Kaza é ka material, kaza é ka prédiu, lar é ka karu, é ka sta na stranjeru. Sta algen na stranjeru na mizéria. Sta ómi na stranjeru e ka pode ten mudjer, pamodi e ka sabe ten mudjer. E ka ta aguenta salabanku di mudjer, e ka ta ntende, e ka ta persebe mudjer. El e ta persebe se kabésa di baxu xobra, pila kana. El e ka ta ntende xinta ku mudjer. El e ka ta ntende xinta ku mudjer. Pa el ntende un mudjer. Abo pa bu ntende un mudjer, bu sa ta ntende bu fidju. Dia ki omi diskubri pamodi, faxi bu txoman. Ya, ok, tera, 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 ok. Dja, ka bu ben ku kuza li. Bo ka sta nes live li, ka ten tera, tera li. Ok? Kalma li. Odja li. Nhos obi, muitu inpurtanti. Ora ki un omi ta ntende se mudjer, el sa ntende se fidju. Pamodi fidju é baxu di mudjer. Ora ki fidju odja maridu ta ntende, ta obi ku se mai, kel fidju ta ten más apegu a se pai. Pamodi ta odja se pai komu un ómi intilijenti, komu un ómi sábiu. Pur isu ki un monti di ómi kriolu sa ben vive na solidon. Bu ten dinheru, bu ten kaza, bu ten karu, bu ta viaja, bu ten avion, bu ten barku, bu ten u ki for na vida, bu ten oru, bu ten diamanti, bu ten tudu. Óra ki bu txiga 70 anu, 80 anu, bu ta fika ta deta ku fralda bistidu, ken ki ta ba pô-u? Bu ka ten mudjer, bu ka ten konpanheru, bu ka ten algen pa papia ku bo, pamodi kel ki nu símia é kel ki nu ta kodje. Pur isu ki N sa ta torna ripiti, tudu mudjer ki ten se maridu ki ta ba Kabu Verdi ô ki ta se maridu ta sta na féria, pamodi nu ten Kabu Verdi fóra Kabu Verdi, na Mérka ten Kabu Verdi más grandi ki Kabu Verdi na, na, na Kabu Verdi, nos é más di 300 i 600 mil kabuverdianu, é más txeu di ki na Kabu Verdi. Nu ten más algen na Mérka i na Europa ki algen dentu di Kabu Verdi. Kel-li tudu sabedu, ka nos é 3 ves más ku populason di Kabu Verdi. Nton, óra ki N ta fla Kabu Verdi, é ka sô Kabu Verdi en fíziku. Imigranti, mudjer ki ten se maridu na Mérka ô na Europa, ki se maridu ta sta sô na fésta, ba faze testi di HIV. Bu sta na ténpu di bu diskubri na undi bu sta i di prugreson si bu tene na ki nível ki es sta. Purki, sima es ta fla, kabuverdianus inxinadu kel-li, Maior igunoranti di nos povu é kes pesoas ki se konsidera komu intelektuais ô intelijenti, kes é ki é disgrasa di Kabu Verdi. Nu odja, ganha na mar, gasta na téra. É disgrasa. Dispôs di sabe, morre é ka nada. Antis di bu morre, bu ta sufri. I sufrimentu é ka bunitu. Dja nhos kustuma oja algen riba di kama ta faze diarreia? Nhos kustuma oja algen riba di kama ka ta konsigi movimenta pa algen ba muda-l? Nhos oja algen riba di kama ku ganda kume ka ta konsigi kume? Nhos oja algen riba di kama ta xinti ningen ka sa obi-l, ka sa konprende-l, ka sa ntende-l, ka sa lapa el, ka ta da-l banhu, el suju? Nhos sabe kuzê ki é kel-la? Bu sabe un algen riba di kama? N ta lenbra di un minina ki txoma Bela, la di Txadinha. Ele tive un prubléma, un duénsa stranhu, ma na kantu N sta na liseu, Gentis, é koizas, pur isu N ta fla-u, nhos obi ku mi, nhos obi ku mi. Deus da-m un puder. Gósi N ta papia kel-li, Deus fla-m pa N fla nhos kel-li, nhos obi ku mi. Ami N ta studa na liseu, Bela la di Txadinha, éra un minininha saudável, bunitinha, nice, amiga di tudu algen. Fidju di Txubinha, mó ki Txubinha, Txitxinha, modi ki txoma. Éra nha amiga di tudu algen. Ma Bela panha un duénsa, e ba ospital, e sa moreba. Ami é alunu, N ba vizita-l más di ki un ku dôs bês. Ma mi N ka sabia na kel ténpu. Sénpri N ta baba ospital pamodi na mininu N intende un kuza. N fazeba nha avó un pergunta. N fla, Vovó, ami mininu di 4, 9 anu, 4 nau, 8, 9 anu. N fla, Vovó, nau, 7, 8, 9 anu, pa kes idadi la. N fla, Vovó, mi mininu ka? N fla, Vovó, bu ka ta xinti tristi? Vovó Lídia, pamodi bu sta bedja. Ki mininu ki ta pensa kel-la na kel idadi la? Vovó fla-m si, ai nha fidju, foi ta fala so jenti Boa Vista, foi di Boa Vista, ai nha fidju, feliz é mi ki txiga e jidoti. N fika kel vós na nha menti, na nha sérbru. Ami mininu di 7, 8 anu, N fika ku nha avó gravadu ti inda. Agó nu é na Bela. Bela mi ku, N staba ku 18, se kantu N staba ku 15, 16 ô 17 anu, kes idadi, 15, 16, 14, kes idadi la. Bela na kama, ami mininu di liseu, N ta ba xinta kel, N ta papia kel pa N da-l korajen. Ago, na undi go ki N tinha kel konhisimentu di un mininu ta ba xinta ku se kolega di skola na ospital, ki dotor fla-l di poku tenpu el ta móre, mi N ta ba xintaba ka un, ka dos, tres bes. Nen se mai, N oia se mai na Merka. N lenbra se mai, N fla si, Bu ka sabe kel-li. Ami éra un di kes rapazinhu ki ta ba xintaba ku bu filha. Nunka, óra ki N bai, normalmenti ke nu ka ta da na mésmu óra. Tudu bes ki N baba, N ta xintaba ku el, Bela ta daba mi mon, N ta ora, N ta papia ku el. É koza mutu pizadu. N ta fala-l sobri mundu spiritual. Ami nen é kel-li N ka ten konhisimentu, N ta fala kel ki N sabia na kel momentu, ma Deus ta papia ku mi. N ta fla-l tudu kuza. E ta, N ta da-l ánimu. El riba di kama ta móre na ospital, nha kolega di skóla. Agora xa-m volta pa realidadi. N sta li más un bês, kel omésmu mininu ta papia pa tudu pais, pa tudu mãis, pa tudu povu. Odja, dispôs di sabe, morê é ka nada si bu panha un dizastri ki bu paraliza na kama, ô bu panha bu sta moku, bu kai di un prédiu, bu paraliza tanbê, ô bu panha HIV, ô bu panha kánser, ô bu panha u ki for, ma bu ta fuma sigaru, bu ta bebe, bu ta droga, u ki for, bu panha prubléma ku fika riba di kama ki ningen ka ta pode trata-u, ki ta spera so morti. La bu ta oia pamodi dispôs di sabi móre pior koiza ki ten pamodi antis di móre bu ta pasa pa kel martíriu ki é ka sabi. É pur isu ki N ta sta li ta pidi tudu mudjer kabuverdianas, ómens tanbê, ma ómi kriolu ka kre obi, pamodi ómi kriolu ta pensa so na kabésa di baxu. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? So la. Ómi kriolu 70, 80 anu é ka avó. N tene un live sobri avó pa ben faze dispôs di avó. Má nhos obi N tirmina live li. Sta na ténpu di tudu mai, di tudu pai, ma N ta papia pa mai pamodi ómi kriolu ta pensa kabésa di baxu, el ta atxa ki el é super ómi. Bo ki tene bu maridu ki ta sta na fésta, ki ta paródia, si kre bu maridu ka ta paródia, ka ta nada, é bon bu ba faze un testi, bu odja si bo é puzitivu ô bo é negativu. Si bo é puzitivu, ospital ten medikamentus, ten uns konprimidu ki bu ta dadu, bu ta vive más 20 ô 30 anu, ki abo eu sta grandi, 20, 30 anu, 80, 90 anu, bu ta ben móre. Bu ta vive más 30 anu inda riba di kel vida la ku sta ku HIV. Agora, si bu ignora Alex, si bu ignora Alex, bu ignora es mensajen, é ka toa ki N sta traze li, ami nhos ka sta paga-m, é ka toa ki N sta, é ka briu ki N sta li ta papia. Mi N ten konvikson kuzê ki N sta ta papia. Pur isu N ta fla nhos, N da nhos di bela, N sta da nhos go rial. Bo ki sta ta obi es mensajen, labanta sugunda-fera, primeru kuza ku ta pensa na kabesa, pensa na mensajen ki Alex da-u, ka bu pensa na Alex, na mensajen. Bu fla sin, N sta ta faze un testi pa N sabe si N tene HIV ô nau, si mi é puzitivu ô nau. A partir di ki bu faze kel testi la, bu ta sabe pa ki ladu ki bu sta i modi ki bu ta enkaminha bu vida ti fin di bu vida pa frenti. Purki si bu spera pa bu maridu, bu ta móre riba di kama, el ta poi otu mudjer déntu di bu kaza. Nhos obi kuzê ki N sta pâpia ku nhos? I kel mudjer ki el ta poi déntu di kaza é kel mudjer ki distrui-bu. Bu sabe kel-li? Pamodi korpu di mudjer, mudjer óras ki ta ten séksu, el ta ganha inerjia. Mudjer óras ki ta ten séksu, el ta liberta. Pamodi mudjer, pur isu ki nhos ten sangi, ómi ka ten sangi. Korpu di mudjer é inportanti, séksu na mudjer é inportanti. I kuandu mudjer ta ser, mudjer é sensível. Óras ki mudjer ta ta namoradu, ta fazedu preliminar. Ómi kriolu ka ta faze nhos preliminar. Nhos, nhos, é un tristéza pa N odja tantu mudjeris bunitas ku tezon, mas es ka ten fazedu preliminar. Preliminar é bon konversa, akarísia, beja, kóre língua pa li, bai mama, trata, apresia kada un parti, bu perna, bu kadera, pa ómi apresia-u. É ka kison pa ómi ta deta ku bo, pamodi. Dja N konkista-u, dja N deta ku bo Abo é nha mudjer, N ka ta ripara-u Pa N gosta di bu butxu, pa N gosta di bu perna Pa N gosta di bu kadera, pa N gosta di bu sintura Pa N gosta di bu mama, pa N gosta di bu bariga Pa N gosta di. N ten ki ta apresia nha mudjer en tudu us sentidu I si di bela nha mudjer, N ta bela-l So pa N kria más insentivu di rilasionamentu mi ku nha mudjer Envês di N ba bela mudjer di rua, N ta bela nha mudjer. N gosta di mudjer ku un bon fiu dental, N ta kunpra-l fiu dental. N gosta di mudjer ku un bon perna, nu ta bai jináziu. N gosta di nha mudjer sen bariga, N ta pô-l trena pa el ka ten bariga. Mi tanbê N ka ta ten bariga. Nu ten ki sta djuntu, nu ten ki ta sta en ekipa. Aba óra ki nhos ki nhos sta djuntu asi, nhos ta prova prova di bala kóntra nhos família, nhos lar i nhos kaza. Nhos fidju dja otomatikamenti ta ten un idukason, pamodi tu é se pai ta deta so ku se mai, e tu é se pai ta namora se mai, e tu é se pai ta beja se mai, e tu é se pai ta karisia se mai, e tu é se pai ta obi ku se mai, e tu obi se pai ta da se mai konsedju, tu é fidju ta obi pai ta obi ku fidju, fidju ta da opinion na kaza, es ta kuzinha, kel dia é un é un maridu ku mudjer ta kuzinha, fidju tanbe ta faze parti na poi meza, é kel-la El é ki sta flisidadi di un ómi i di un mudjer. Mas, óra ki un ómi ta dexa mudjer déntu di kaza, kel mudjer meste séksu, kel mudjer meste beju, kel mudjer meste karísia, kel mudjer meste obidu, kel mudjer meste dadu atenson, meste valorizadu, kel mudjer ta kuzinha, kel mudjer ta lava losa, kel mudjer ta poi meza, kel mudjer ta linpa kaza, kel mudjer ta ba laundry ba lava ropa, kel mudjer ta leba mininu skola, kel mudjer ta leba mininu ospital, kel mudjer sa faze konpra, kel mudjer ma abo, abo kel ki raiu di mudjer ki bu ten? Abo, abo é ka mudjer di kel omi nau. N ta fla nhos sinseramenti, a dias li, só pa, só, kel é pa omi. Kel é pa omi, ma é difísil, pamodi abo ka pode exiji un omi kel ki el ka pode da-u tanbe. Odja un kuza muitu inpurtanti. Uh, Cisco na área, abo é di área, na bu nomi. Nhos oia kumentáriu di Cisco li. Cisco, Cisco, xa N da-u un aula spiritual. Abo é di kes omi ki ta sta más fora di kaza ki dentru di kaza. Pa bu nomi, Cisco na área, abo é na área. Abo é un kasador, abo é un predador. Ago xa N da un aula li. Mudjer ka ta sai más di ki ómi. Mudjer ki mudjer ka ta sai, ómi ki ómi ka ta sai. Agora, bandidu ku bandida ta sai ku konpanheru. Mi N ta móre mi só. Sis, inda pior, bu ta móre, bu ta móre bo só ô bu ta ba móre bo só. Kel-li ki é tristi. Mora bo só é ka kistão não. Abo, abo, abo se algen, Cisco, obi un koisa muito importanti di Cisco. Xa-m fla un koisa muito importanti. Sta algen ki ta mora ku se mudjer, sta más el só di ki bo ki sta mora bo só. Pa N torna ripitiu el, Cisco. El, algen ki sta papia ku nhos li, nen Zé Maria Neves, nen Ulisses, nen Bispo, nen ninhun des ka ta bai kel nível li. ku konvikson, é ka sô ma N sta konpara nau, pamodi mensaji ki N sta ta tra nhos é ka mi ki sta ta tra. Sta maridu ku mudjer dentu di kaza pior di ki mininas ki sta soltera i rapaz solteru. Sta un disgrasia ku se omi ku se mudjer dentu di kaza, tudu dos, tudu fora kaminhu, lumi, gazulina ku lumi. Ten omi ki ta sta más filis na se trabadju di ki sta dentu di se kaza ku se mudjer. Sta mudjer ki ta sta más filis na se trabadju di ki sta dentu di kaza. Ma si entra dentu kaza, ki é trabadju, ki é afronta. Sta mu, sta, abo modi ki, Cisco, obi un koisa di Cisco. Abo bu ta vivi bo so, bu tilifoni di bo. Ningen ka podi toka na bu tilifoni. Muito bom. Bo ka ten kompromisu ku ningen. Muito bom. Muito bom. Obi. Agora, ki dia ki omi ta briga ku mudjer, ta dadji na mudjer kuma mudjer toka na si tilifoni? Kel-li ki raiu di omi ku tene dentru di kaza? Ki dia ki mudjer ku maridu ta Por exemplo, tilifoni ta toka, so maridu panha tilifoni, mudjer sa ta sukuta pa ba spreta kuzê ki es sa ta papia. Abo kel-li ki raiu di maridu i mudjer ku ten? Abo ki raiu di relasionamentu ten? Ago pior, ora ki mudjer txomadu, ki mudjer da spasu ba papia na rua, Ah, é ka ignorância. Cristina Moreno, é ka ignorância. Ka tem fidelidade. E Cristina, é li, é li que está um problema de Cabo Verdeano. Cá Cristina, não bem na boa. Só para poder sair de shampoo e Cristina ali, sim, para poder bem na Cristina. Agora que ó, mulher se tá papia com homem. Ô es sa ta tende un tilifoni, e a papia na otu lugar, maridu, nhos sabe, maridu so sa diskubri ma se mudjer sa deta ku otu omi, tudu tilifoni ki toka e ta obi, e ta odja ma mudjer sa papia ku kel omi. E ka ta durmi noti, e ka ta trabadja en pas, e ka ta pa omi ka ta kuza. Agora xa mãe na Cristina, Cristina, kabuverdianu ka inxinadu konseitu di palavra. Kabuverdianu ta vive na lua. Ami N sta li, nen Cabral. Cabral ta detaba ku monti mudjer ki fladu. Ma mi N ka ta kridita, ma dja es fla ta kuza. Kili nen Cabral. Xa-m papia ku nhos un kuza li. Ignorânsia ka ten nada a ver ku infidelidadi. Ignorânsia ka ten nada a ver ku infidelidadi. Si abo é un algen infiel, automatikamenti bu ta sta na kategoria ki ta influensia-u a ser un ignoranti. Ignorânsia ta ben di ignora. Un ignoranti ta ben di ignora. Kuzê ki signifika ignora? Sa bai na palavra falta di karáter. Ya. Ma kanta bai na kel di Cláudia, xa-m xa-m bai na Cláudia Sena pa N splika un koisa pamodi kel é livrus ki N ta lé. Abo, i i abo nu ten ki oia esensia na undi ki é mangi. Mangi bu ta djobe na simenti. Ó, ku poi dentu di simenti di mangi sta un pé di mangi. Nton, pa ten ignoransia i ignoranti, ten ki ten ignoran i ignora, ignora, igno. Igno ta signifika abo, igno, i gno. I gno. Igno é bo pesoa sen ninhun konhisimentu. Igno. Agora bu ta leba algo pa várius tipus di adjetivu, di advérbiu, bu ta, bu ta uza di, di manera ku kre uzal. Ah? Substantivu, mo ku kre uzal. Ma é igno. Ignoranti ignorância, ignorante, nhos ta ntende? É kela, ignora, é igno ke ke é essência di kel palavra. Nu odja kel ki mini Cláudia papia li. Cláudia, Cláudia Sena, N sa papia un koisa muito duru, muito profundu. Falta di karáter É désdi mininu ki bu kria na kaza, ki bu pai ku bu mai ka soube ka soube instrui-nu. Obi muitu ben kuzê N sta fla. Óra ki nos pais ka soube instrui-nu, sosiedadi ka soube instrui-nu, rua ta instrui-nu i nu ta adikiri karaterístika di rua. Kual é karaterístika di rua? Karaterístika di rua é konpitison, é séksu, é mintira, é géra, é konplikason, é fla-fla. Bu ka ta konstrui nada ki sta déntu di kaza ki é bu pesoa. Bu ka ta inxinadu, rua ka ta inxina-u amor, rua ka ta inxina-u fidelidadi, rua ka ta inxina-u umildadi. Rua é un turbulénsia di tudu sosiedadi djuntu pa bu ta kria meiu ta dipende di meiu. Má bo kel meiu ku kria ka signifika ma kel meiu é bon meiu, é mau meiu. Nton, óra ki déntu di kaza Prublema di nos kabuverdianu sta dentu di kaza. Pamodi abo si bu ta dadji na un mininu. Oia muitu ben li Claudia. Claudia, obi, abo si abo bu ta dadji na bu fidju, bu fidju ten ki ten prublema di medu, di raiva, di violensia, é karakteristika ki el ta ten pamodi abo au longu di muitus anu, si bu entra konta mintira óki txiga 50 anu, abo é ka un mintirozu? Mau ku ta dexa di konta mintira? Si abo di mininu bu ta da, bu ta sotadu ti bu da grandi, Abo ora ku da grandi bu ka ta dadji na bu fidju pamodi bu é, é karakterístika. Abo si bu mai senpri ta grita ku bo ta dadji na bo, ta bu ta bu mai ta ta umilhau, ta txomau di feiu, ta txomau di buru, ta txomau di ignoranti, ta kili kel otu, ta kel otu, kel otu. Abo ora ki bu kria mo ki bu ta ser? Bu ta ser di akordu a kel ki bu dadu. Abo nos nu ka ta nase di un dia pa otu pa nu ser kel algen ki nu kre. Ami é ka tímidu. Xa-m fala ku bo, Cláudio, nhos intende. Bo nha live é mutu pizadu. N se kuma se intelektual i bo, kel intelektual é so konfronta ku se kabesa. Bo é ka intelektual. N sa fla intelektual entre aspa. Pa un omi intelektual é un omi intilijenti. Un omi intilijenti obi es mensajen, e ta kal, e ta deduzi, e ta fla, uau, na undi ki kel mola sai ku kel kuza li? E N ta lé, N ta informa. Odja un kuza li, Cláudio, mutu inpurtanti. Ami é ka tímidu. Ami é ka tímidu. Un dia N tenta ser tímidu. Foi moda ki N podu na un, na, na un kadia. Agora imajina, Alex é ka tímidu. Agora N ba tenta da pa tímidu. Kantu N anda na rua ka ta papia ku ningen, tudu algen fla, Alex tene prubléma. N ba trabadju, N ka papia ku ningen, tudu algen ta fla-m. Ta djobe-m stranhu, pamodi es konxe Alex ta brinka, ta fla kel Alex. Txiga un sinhora i fla, Alex, kuzê, kuzê ku tene? N fla si, pamodi kuzê ki N tene? El fla si, abo oji bu ka papia ku ningen, bu ka faze kes rabulisu, bu ka kel-li, kel-la, bu ka kel-li, kel-la. Bu sta ku prubléma, odja kuzê ku tene, pamodi bu ka sta dretu, algun kuza sta pasa ku bo. Pamodi tudu dia ami é kel Alex ki ami é. Kel dia N tenta ka ser Alex. N tenta ser tímidu. É mau panha un algen tímidu ô torna-l na un algen ki é ka tímidu, ki é sinpátiku. El ka ta konsigi. Un algen mintirozu, un algen taradu, un algen violentu, un algen ki ten medu, e ka ta muda pamodi N kre, ok, ami é taradu, N ta fla, apartir di oji N ka sa deta ku ninhun otu mudjer, é ka si? Ó, ami N ta uza droga, ami, ami, ó, N ta bebe. Sima, nhos é, nu é na, Cláudio, xama-i na koza más profundu. Kel-li é na karáter, karáteres di difeitu ki ta fladu na inglês, characters defect. Kuzê ki ta signifika? É algen iguista. Nen si bu kre pa el ka ser iguista, el é iguista. Óra ku ta trabadju, Óra ku sta na bu kaza, ki bu maridu ta grita ku bo tudu dia, el ta disrespeta-u, el ta dexa-u déntu di kaza, el ta txiga moku, el ta ranja rapariga, el ta ten fidju fóra, el ta ba viaja el sô, el ta fai tudu el sô. El é iguista. Abo ten konportamentus ki bu ta ten. É sima óra ku ta faze un bolu. Abo ka pode faze un bolu di xukulati si bu ka uza xukulati. é ingridienti. Ingridienti di un ser umanu é se konportamentu, di u ki el é tive au longus di muitus anus, ki el ta uza, el ta torna sistemátiku. É mo un chip. Abo un iPhone ka pode faze trabadju di un Samsung, Samsung ka pode faze di iPhone. Un Mercedes, óra ki straga, el ten ki ba mekániku di Mercedes, el ka pode uzadu pésa di Porsche. Pa é sin tanben ki ser umanu é. Si kel konportamentu di manera mau ku foi kriadu, si bu kriadu na kaza di drogadu, é difísil pa bu ka da drogadu, trafikanti ô koiza di. Si bu kriadu na kaza di algen ki ta lé livru, ki na família ki tudu algen ta ser doutor, médikus i advogadu, mai ku irmon tudu ta studa, bo abo dentu di kaza bu ka pode sa brinka ku pistola pamodi es ta es mes ta di mininu es ta mostrau bu kaminhu. Nton ora ki bu txiga 40, 30 anu, dja bu sta na un pasu avansadu purki dja bu konstrui bu kuza. Bu pon kaza foi mal konstruídu, é ka na fin di kaza, é desdi inísiu. Nton karáter, falta di karáter di ómi ka sta na kel mumentu ki es ta mostrau ku ta fla algen, bu ka ten karáter. El é ka kulpadu, é desdi se kresimentu. Nhos ta ntende? Enton, pur isu ki N ta torna bai pa live más un bês. N krê fla kada un di nhos, nhos manda mensajen pa tudu algen odja es live. Purki live di kel-li é pa kada un di nhos pagaba mi más di 1000 dóla. Purki kel-li ta salva bu vida. Imajina, bu ba faze testi, bu atxa pamodi abo é negativu. Nes mumentu li, bu maridu ta deta ku monti mudjer, ma bo sta negativu. Ka txiga na bo, bu maridu ka tene. Kuzê ku ta faze? Bu ten komu salva. Pamodi óra ku sta riba kama ta móre, ki bu ta ta fla, Mo, Alex fla-mi kel-li. Ló bu ta odja, ta fla si, Mos, gósi li bu ka ta da-m 1000 dóla. Mas, si bu sta riba kama ta móre, N fla si, Da-m 1000 dóla, N ta kura-u. Gósi li bu ta da-m sikrê, bu ta da-m te, bu ta da-m sikrê tudu kuza di bu vida pa bu pode fika vivu. Mas nes mumentu bu sta obi mensajen, bu sta un ignoranti. Bu ka, pur isu N ta fla-u, Konhisimentu é informason. Má bo si bu ten informason, bu ka konprende informason, bu ka intende informason, ka baleu pa nada. I si abo bu ka intende informason, bu ka ta pode aplika-l. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos li? Nhos ki sa ta oja es live, es live li bali más di ki 1000 dóla kada un di nhos. Si tudu kes algen li ki sta na live, nhos paga 1000 dóla, i, i ta ser, mi N ka sta pidi pa nhos paga nau. N ka meste kel-la nau. Pamodi nha pagamentu é pa nhos faze kel ki N sta fla nhos li, ki Deus fla-m pa fla nhos. Nhos ba faze testi. A partir di ki bu sabe si abo é seropuzitivu, bu médiku ta enkaminha-u medikamentu, bu ta ten un vida trankuilu, bu ta ba trabadju, bu ta kumesa kontrola. Dja si bu pode tra-u sangi di bo pa bu fidju, dja bu ka ta tra. Pamodi abo asves bu pode korta o txupa sangi di bu fidju o bu o fidju bu korta bu fidju ba fla ma xa N tra-u keli sangi pode ami N ka sai si ta pasa pa boka ami N ka sai ma tudu é pusível o nhos korta djuntu bu ta pode difende i proteje bu fidju i bu família i bu pesoa pamodi ten medikamentu ten tratamentu nton sta na tenpu sima kel gaju na na Kabu Verdi ki more ki N ka ta fla nomi kenha, pô, mi N ka fla nomi, ami N ka fla nomi kenha. E móre, fladu e móre di kensa. Kantu algen ki sa ta móre dentu di Kabu Verdi ta fladu di kensa, é ka kensa, é HIV, é sida. Ta seka, kes algen ki sa ta seka dentu di kaza. Nhos ba djobe kuzê, kual é razon di seka? Algu ka sta dretu. Nton, é kel-li ki é objetivu di live i si bu sa ta odja es live, konpartilha-l. Purki kel-li é más di ki padri ta da misa ki ta toma nhos dinheru. Kel-li é más di ki pastor ki ta konta nhos un monti mintira di Jizus. Purki Deus fla un kuza, Spiritu Santu ka meste bai igreja. Deus koloka Spiritu among dentru di tudu ser umanu foi kolokadu Spiritu di Deus. Bu ka pode, bu ta atxa algen dentru di igreja kontra konpanheru, bu ta atxa algen dentru di igreja ta poi kornu ku konpanheru, bu ta atxa algen dentru di igreja ku raiva konpanheru, bu ta atxa algen dentru di igreja ta luta pa puzison, bu ta atxa pastor dentru di igreja ta faze roubu dentru di igreja, bu ta atxa padri, padri maior bandidu ki ten. Nton, nhos obi, kel ki N sta fala ku nhos, N ka pidi nhos nada. N pidi nhos sô pa nhos ba faze testi pa nhos odja na undi nhos sta. A partir des mumentu li, bu vida ta muda. Bu ta ten konhisimentu. Bu ta pidi, bu ta da juelhu na txon, bu fala diretamenti ku Deus. Di kel mumentu li, bu fla, N sta ta ba faze testi. Deus, djuda ki ta ser negativu. Si ser puzitivu, Deus, N ta agradise-u u mesmu purki bu faze kura. A partir di la bu ta kumesa trata bu vida i bu ta ten un vida saudável ti fin di bu vida. Agora, si bu ka obi ku mi nes live, bu ignora-m, akredita kel dia ku sai riba di kama, bu ta, bu ta, primeru kuza ki ta ben na bu kabesa, bu ta pensa, Alex flaba mi, ago bu ta oja pamodi bo ki é tormentu di bu pesoa. La dja ka ten tadju. Bu ta odja ki é bo ki poi bu kabesa na un prizon. La dja ka ten tadju. Deus ku nos. Un beju pa kada un di nhos. N ka, N ka falta ningen. N ka taka nun família, porque nha objetivu na CV Diáspora é un kanal di nos tudu. É un kanal di respeito. É un kanal ki é pa ilevanu pa un otu nível. É ka un kanal di fla-fla ku interesi própi. Purki Alex sta li pamodi nhos sta li. Mi N ka sta li pa bazofaria. Kel-li ka sta li. CV Diáspora é un enpreza na Mérka. Nu ta paga tax, nu ta paga inpostu, anos é rezistadu, nu ten konta di banku, nu ten tudu rikizitus ki un enpreza ta ten. I kustu tudu é nos ki ta paga. Nton nu ta sta li pamodi Deus ten un mison ku nos, ku nhos. Anos é ka TCV, nos é ka RTC, nos é ka Tilivizon di Kabu Verdi, nos nu ka ten nada a ver ku ningen pa ben kontrola-nu. Donu di CV Diáspora é bo. Abo é donu di CV Diáspora. Kuzê ku ta faze pa CV Diáspora? N ta faze-u es pergunta li. Bu ta sta li konstantimenti oia live li. Tudu dia nu ta sta li. Alvês dos, tres, alvês nu ta faze kuatu live. Kuzê ki bu ta faze pa CV Diáspora? Sô konpartilha. Kel-li ki nu ta pidi-u. Konpartilha konhisimentu ku sa konpartilha. Salva nos povu. Un beju, un ótimu sábadu i ka nhos skese. Nu ten bonba oji, gentis. Xa-m para si N tene li si. Nhos odja. Nu ten, oi é sô pikena, summer vibe. Nu ten li, ma na Mérka tudu mudjer ta trabadja. Ómen ki sa ta ba es invent, si bu ten bu mudjer, kunpra bu bilheti, bo ku bu mudjer. Ami é kóntra ómi ta dexa se mudjer na kaza ta ba invent sen se mudjer. Kel-li solterus ta bai, sa pikénas la, ponta pé. Solteru ku solteru ba distranka, ma bo ki ten bu mudjer, ki ten bu namorada, bai ku bu mudjer. Nhos odja, nhos odja bonba ta ben gósi li. Gentis, kel-li é artistas ki nu tene na Summer Vibe. Gentis, é sô 20 dóla, 25 na pórta. Kel-li é bonba, kel-li é bonba própi, oji nu odja. Nhos odja la, rapaz, nhos pripara. Ma kel é só ami sa ta bai. Ami n kre leba nha mudjer djuntu ku mi, ma se e ka kre bai. Omi kriolu ta pensa kabesa di baxu pa n poi kadiadu. Pamodi é só vibe altamenti ki sta la. Brinkadera ki sta ku nhos ki n fla nhos ke. Nhos odja. Nhos ba ta odja, gentis. Ah, nhos é rapaz tanbe só basof pikenas. Nhos gosta di sabi vibe hoje tem bus bilhete sta tudo vendido. Bilhete kaba na kel di bus e bus party. Bus party dja kaba na kel invento li. Nhos odja. Mas outro sama, nhos é só pikenas que sei lá cá. Mas pikenas é ka prostituta não. É ka pikena prostituta não. Tudo ta trabadja. Es tudo esta trabadja. Es é ka para põe não. Ok? Nhos ba ta odja, gentis. Kel-li, kel-li é bomba ki nu ten propi. Terra, terra ta ba sta la ku se kumida, gentis. E ta ba sta la ta sustenta. Bu ta bibi, kaba bu ta kume. É ka sin ki kriolu kre, bibi, kume, kaba, pitadi. Nton, kel-li é brinkadeira ki sta ku nhos. Mas si kriolu ta papia, ka sin? Terra, terra ta sta la. No kazu, si bu kre kume algun koiza, pa bu ka bibi so bibi, bu ten kumida la ki ta pode guenta-u bibida. Mi N ka ta bibi, N ka ta fuma. Ma mi N ka pode ben presiona ningen. Ma tudu algen li ta trabadja ku se dinheru na bolsu, ok? Nhos ba ta odja, so pikenas sa ta, sa ta soma. Nhos é artista la. Kel é taka taka, taka taka ta sta la, nhos ba ta odja. Kel-li é gaju tanbê ki ta sta la, nómi del N ka sabe. Kel-li é más otu vibe. Djenti, nhos odja, kel-li é DJ ki ta sta la. Koza é brutu, djenti, nhos odja. Djenti, ka nhos perde kel movimentu di kuza li. Nhos é rapaz la. Ami N ta sta la, xa-m fla más un ami N ta sta la ku jóias. Téra Téra ta da nhos kumida, ami N ta poi nhos más bunitu. Pamodi N tene so novidadi altamenti pa nhos, rapás i mudjer. Jóia ta trai algen. Ami, óras ki N ta anda na rua, óras ki N ba, pur izénplu, un lója, super, super, Stop and Shop, ô Rolly Food, ô Walmart, ô whatever, kel kes lója ki N bai, so N anda, so N anda, N tene nhas brinku, nhas piercing, N skese di poi própi, nhas piercing, nhas jóia, tudu mundu ta fika ta djobe-m si. Es ta ten un admirason pamodi el ta trai, el ta traze inerjia puzitivu. Nha jóia é universal, é natural, é artezanal, é jóia ki ta da-u enerjia, ta konekta-u ku universu. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, N ta sta la, ok? Nhos odja di kel-li no, kel-la dexa pa la. Gentis, nton ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Ka nhos perde oji, el ta kumesa 9 óra di noti. 9 óra di noti i sa ta pididu pa kes algen ki sta na bus pass i bus party ki É 9 óra pa nhos inkontra, pa nhos sta la en pontu, pamodi bus ka ta spera ningen. Nhos ta faze festa, ka sta baretu di festa. I ô ten filmajen, ten ten kel palku sta armadu, dispôs ta ben tudu pa klipe. É koza violentu ki sta ta ba kontise. É mi ku Téra Téra ki ta ba sustenta povu. Ami na beleza, Téra Téra na se kumida. Téra Téra rainha di diáspora. Mudjer, si nhos kre da ataki, mudjer mo téra téra, kriola, N ka konxe, li N ka sa konpiti nau, N ka konxe un minina ta trabadja di dia i di noiti, ta sforsa, ta sustenta se família ku tudu enerjia puzitivu i se avó, e panha se avó ki sta na ospital, e poi dentu di se kaza, e faze live, se avó fladu pamodi sa ta sa ta morre ka pamodi doutor fala el ta morre pa mandal casa pa ba morre pamodi el ta morre dentro des dias li nhos é kuzê ki doutor nhos é kuzê ki ki avô di terra terra faze doutor nhos odja avô di terra terra manda doutor ki di gente ka nhos leva mal avô di terra terra manda para nome del nhos para nka tene li sini não nka tene li na kili não nhos desculpa ok Nhos diskulpa, N ka tene li sini. Foi bon ki N ka pô-l pamodi un koiza mutu violentu ki N ka kreba pô-u li sini. I avô di Téra Téra fla, Dotor, mi inda ki ta ba ntera-u. Nton, Téra Téra, N ten ruspetu pa bo pamodi na fin di vida di se avô, el ta filma se avô tudu dia, el ta pô-l na live. Nha se avô dja konxe-m, dja papia ku mi, dja papia ku monti di algen. É sin ki nu debe ser, en família. N ta dizeja nhos tudu mutu bon dia, mutu boa tardi. Nhos konpartilha es live li pa salva nos povu. nos lar, nos kriansas, nos fidju y futura y nova jerason. Thank you, thank you. Deus ku nos. Ka nhos perde Summer Vibe oji. Nhos txoma pa tilifoni, nhos, nhos trata pamodi kartás sta na tudu lugar. Kuza, bilheti sa ta falta poku pa kaba. Ten parti ki dja kaba, ma nhos djobe pamodi é 25 na porta e ka nada. É 20 gosi na porta é 25. Kel-la é un asesibilidadi pa tudu jóven bai sta la. Festa bedju oji. Thank you, thank you. Viva diáspora kabuverdiana. Thank you, thank you.